Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 30 lub 10 hlis ntuj 2023 na. Ntuj los los nag ces nplej lwj tas no na. Hnub no kuv Mim Thauj coj nej sawv daws mus saib nplej na, nplej nyob Los Tsuas teb na, teb chaws Nplog na. Ntuj los nag ces nplej lwj tas li os tsoom saib sawv daws, es nej sawv daws caum caum kuv mus saib tej liaj tej teb thiab tej nplej tej qoob tej loo nyob rau nruab teb, ntuj los los nag ntub tas li na. Nplej ces los los nag ces ntub tas li na tsoom saib sawv daws na. Kuv xim tej nplej no los nag ces nag muab tsau ces dub nciab nciab li no xwb. Los nag dhau tab tom muab nplej hlais tsau nag xwb na. Tab tom muab nplej hlais tsau nag no xwb na. Pem no tshuav ib zaj ntau no rau puag pem ub, pem no tsis tau hlais li na. Coj nej sawv daws mus saib na. Nplej ces lwj tas li os. Los nag dhau, los nag dhau nplej ces